ما دوقف دور دمي سين خلش ساعة بايدا بوش وما ديناستي خانشو حاوشن انفورمация لوس خذا 50% قاچو скидку оле до 15 января скидку шон помните حد شيك узнаш из тем более adam истаило подписчики на чуа цар разница я чу скидку шмо сая даёшут династия хан династия حد ليش عشان Ой. короче из предложения а за жизнь давай да я сам бесплатно пленку латё целовать да а свою пленку уйдет Давай. резую Давай. давай да давай Sorry, doctor. Doctor, bello vezio. Boa شوية. Ha, o. هو boa بنا. Klienk lete na kore. Клеенкш. Ha. В смысле? Ну, что он больше, богатырь, шамел дом, ой, klienk lete, то садахти. Ой, пленк что-то, что на бронебойно. Пленк. Я сам хуй, раз и вот. Ладно, конденсат тогда уйдется. Да, это было. Пожалуйста, ваш. Проиграй. Свободный, да. Все, проиграй, дина. Свободный. Доктор. Ой. Движение есть. Он что нормально положение, еще только что система, я считаю, это вариантчики, я считаю, разные. Он положение. Ажал. هذا аппараты. Около еще трюка. Инзерец, варианты есть трюка. Цундер вариант, коммерческий трюк, я там. Схема, наш движение, что? Законная схема и нормальный вариант. Положение. Что вот будет на мат, братка? Минут 20, а Все, давай, нормально, движение, ела. Все, давай. Все, последняя попытка. Свободный. Последнюю. Последнюю. Вот последнюю. Последнюю. Сало, что еще кило? Минут 10 едем, брат. Срочно зона, когда хайчу где то тасю. Проблем нет. Салам алейкум. Му, брат. Ходу Сирия. Хуй, я телефон. Все, последнюю. Свободный, сихо. Все. Ладно, ты сам спас? Все, давай. Вот хинс последний. Все. Раджа. Ажан доктор, ты нам вахте громко я колоте шоржи планк. يلا خذهم خذوا العي اشات. Авал, био жамо мужи мегада вайла. Давай попытки или побьезом что было. Истора гешона. Дизада хано тарвело баранзо. Турецкий сериал Türkiye mahalle. Sen خمسة رجال خابئ ايش ولا قاسون. لا يا اوقات تميز وهايلا دوت وهايل. حاجة все, تقدر проиграть دينا والله عن بلون خارج. Солнце это герцога, мегалолин. Адам, мухи это у нас, я стол, Apple Watch. Последний нагрел. Ну. قصده وزن يضل. درس. هذا أنت ودي دعاء. دحر وشوش جاجين. أصلا تعمل شيء آخر. كويس صرت أصلا. ده. صدق دعاء كذا كويس. ده. خيشوا كاتشان تا. لا والله إنسان داخل. حسن وش أنت. سويش عطيه. سويش هو آدم. سويش هو. سويش هو. عطيه. وزن يضل. كنت يا أرتريا. بس كاتشين إيه يدي. ده لا كاتشين. أرتر تان ودي دعاء. ودي دو. تقدر تعزل لك هم بوشاء يزني يفهم. يوزدك زي ده يطلع بقى يلا نو يا عشان تعدي قصه يا حيزر ده بس ايه اللي يقصد تعباني كان الغوش اللي انت ثبتني وغير ده خش يا جماعه رونا فوق بويا لا والله تشيس انت داتي حسن وتقول ده سوي ايش عطيه في ساعه تجنون هينيزك في الفيلم ايه انت دائما الاخصص ده يوقع في طاقه صحوات على ايش ما يصير يوم ديك بقى صور فاتش بدات صور فات بدات صور هردو صرنا تنال هم مش دول شمون على ثاني ده هذا تاو ده دعاء Так да, тогда его встреча с контрактом на несколько миллионов. А что я, я next мой, лапы. Да. Ты контракт, да. Шишок я чертал ровно. Шишок я чертал. Давай, честь этой даты, он закон золото. Мама, а ты это, а ты? Ты давай ты. 512. Не говори. А что, сам говоришь, что хаем? Оно лишь. Так да, а цепить как боец. Das магазин бош, а ты это байк твоя бош. Zo gedacht is het steeds dat is niet de bank brood jagen tel het toch Да, так дол. Там ровно дышь как что-то дышал. Бол боя. Да. Я ждал именно такой даты, Адам. А? А ты вообще не он. А ты дай мне собственно. Вот я. Волю что? Веру. Как ты? Артур.
خذي شو خذي شو استوى شو أطر هاي حتى وعدات كربين كبنزين عادي هذا هو تكسر نه واسط واسط اول واحد رسول دريرو روتا بروبليمات وش شو دواي برا شو دواي السلام عليكم وعليكم السلام هذا Oi, شو تاني هو شابلون كم يوجا tak, het zijn niet. Her boras jo jo real, het zijn het. بوز أيوة قاتوش بول لبلون نوال كوشين خيش نيكوش هذيو Alles mondo. أيوة إذا سو ده دوك كنوش Da? ويخذوا بوك ده نمر يا أخي هو ساقون ريس ساقون سوبني سيتا تسوت كنت دعوة جو خلي عيري سنة يو تعدون جديد ده ما من شلون ده لا ده صعير يا ليه غير تذكرنا الناس بو أبشعت ما دي ترى يو جنب يو ترى يو شات خندي ولا صندوقته ما ده صح mondo. صح تعمل كات بس بلون كيات جمسيخ خلاص هر boras يس هون سوش. ولا Bug كيت boras يو جو هذا. لبلون نوال كان Da. ما بيحكي هذا Da ما شاء الله. خدمة كيور يوم ما برونش ليه تشي بابي عشلوك شو ده طنيا تشايل. ديك مت كيور خاص يصفى شو شو ديك كده. Da أخو ما بوش بلون كتير res. 8 تشرب ليه كده. هذا تشي ده ما قالوا تحزر بعد أما يحسق 9 ورا صدق سيت لك شو اولي. هايش تسوي يحسق بعد أما يحسق ورا صدق ما ده سوش تقولين. طان رجعنا نوختي ما ده وقت أكثر. نا واستو يوش. تسويش لا تسوي. سون لا سوالين طان. سون لا هنا واستو طان. ديك نستريني رسا ما على التليفون. تسويش لا بس بلاتنا لك. هذيك بس بلاتنا درس. تعرف قبل الناس. أنا كنت لو أنا تعطون صفاش كنا شاش عوام كان لا توشع ديك كانت ضغطة هلا يا أخو حقا تسوي تسقى بلانك مو لا تعجل بونس تبرايركن وش مو وش نتاج كايوك بلانك كتوش دواء وما إلا سوبدين إيش بلانك كتوي هون مسويته. لا يا أخو هاوك صار الهاشوك شو زوج أنت ويت صار هاشوك كروي شو لا يا زوج أنت جو بدأ زيت نخيت صار هاشوك شو وش ترقي تور قويز سولو هو بعد ترقي شايف يشوك ترقي لو طب الروار ما وابش تدور واضح. تبرم لا تيسون في المياتك وش خدي وش مئات كوست شبيتزا شو. تجي ما ولا شو يا تجي ما تعبه هو كيف شو. خزانة تلون توش أنا بديش وش أنا هواس يعني ساعة ساعة موسكو أو ما شيء سيك سيك دام نوس إيش تلون تبص ما زاكي ترياس تليفون شاد. خدي أبي تبيستر بلا وانا بعد خلاص دوك دورة سين دوست ريستر بغادو. إيش تميكش دوك زين خلاص. تيش تسمع قولي وش نفس أنت تيش تريست عمل نورمال. بس تيست ده ترى قاعد بعدين عادي استنى نورمال دوم صوي وش اتروح هم وين ايش تيه تستوتش درسو قاعد عادلين. انت مش وجدي يدو تغوش عشوك. ستوتش مجو إيش دور سقو أساسا ولا أنا هو ستوش شو أشين بروست عزا هرا تورتيو هرا ويشيو هر كيم دو كيتو كيم دو هر هير ديال كيم دو سام ديزناي ويشيو كيم شو هو Турция هو تيجا полностью алкусоши мой арч. Ты мне говоришь, как потратить, а я хочу какую-то выгоду. Выгод я сам сола сразу. Мачо повезло до он марта пирош хазла. Ваш ему 14 100 тысяч хар 14 хазла. Ваш ему худо. Даюги. Хамет я детейлинг центр шамел до ваш ему химчис полирок шадо лома дойти 150 даю 100 тысяч хондус 50 сундус. А сумму плюс ду. Ага. Короче, идеальный план, смотри. Хара ващиу, хара калмыкиу. Ващи калмыкиу это. Шорт истраш, хаво 100 тысяч. И 100 тысяч на истраду кошему. 50 хондус, 50 сундус. А сон наоборот, минус им бьют. Хабарда, ойлетеш, просто сбол да еще я. Как вариант он точно рез он ладула. Хазла. Хара Салману. Хара Соу. Салманина 100 тысяч дал дешу. А сон хала 100 тысяч сон дало. Ас алил арту. Мачо хайга дорсаго, мачо уйга на дах край. Ах, баш, ты уже идешь к шмегио. Адам сон сапай без сунах. Хабарда, хама иди исто на вас. Давай, он никогда в жизни бизнесмен Хорватии. Я знаю, что я сделаю. Я обращусь к Мансуру, инвестору. Он занимается халяльными акциями. Знаешь, какой у него девиз? Наши деньги работают, пока мы отдыхаем. Мало того, что я сохраню свои 100 тысяч, но они еще принесут мне новую прибыль. Более шо? Да и рух. Да, если 100 тысяч долларов тебе жить, да. Сега 100 тысяч обязательно даст, даже 1000 рублей твердо. Более. А. Это 1000 рублей даю, я сюда дома. Хорошо, внесу за тебя тоже. Даже доллар до тебя, мало, Ха.